بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, дирго рахъалдасан баркизе бокьун буго нилъер хирияв Мустафа, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, жанив гьабураб гьаб хирияб моцӀ РабигӀул-аввал нилъеда тӀаде щвей. ТӀадегӀанав Аллагьасда дица гьарула, Аллагьги аварагги разияб хӀалалъ, гьев аварагасул хӀурмат цӀунулеб хӀалалъ гьеб нухалда бачине гьаб моцӀ нилъее тавфикъ кьейилан. Авараг жинда жаниб, авараг пашманлъулеблъун бугеб жо гьаб моцӀалда жаниб нилъее гьабичӀого букӀиналдаса нилъ цӀунизе тавфикъги кьеян. Дие бицизе жакъа бокьаралдасан буго аварагасул, гӀалайгьиссалам, мугӀжизатазул хӀакъалъулъ. Щивав авараг жив къавмазухъе витӀарав, жиндир умматазухъе витӀарав, гьев аварагасул букӀана. Цинги жив авараг вукӀин тасдикъ гьабизе букӀине умматаз тӀалаб гьабун, гьесул кверщаликь загьирлъулел рукӀана мугӀжизатал. Гьединал мугӀжизатал загьирлъана нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалам, квердасанги, нилъер аварагасдасанги, гьезул бищун кӀудияб аварагасдасан нилъеда лъалеб загьирлъараб мугӀжизалъун ккола моцӀ хъвалхьин. МоцӀ хъвалхьин ккола, салат-салам лъеяв аварагасул бищунго чӀахӀиял мугӀжизатасан цояб. Гьеб хъвалхьинги чӀана Къуръаналъул нассалдалъун, Къуръаналдасан прямой тексталдалъун, салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисалдалъун, асхӀабзабазул нугӀлъиялдалъунги ва гӀалимзабазул ижтимагӀ, единогласие ккана гьелда тӀадги. Гьелда тӀасан, гьеб моцӀ хъвалхьиялда тӀасан муъминчиясе кӀалъайзе лъиениги бакӀ гьечӀо. Анас ибну МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, асхӀабасдасан бицана: «رأيت حراء بين فلقي القمر». Ибну МасгӀудица абулеб буго: «Дида ХӀира мегӀер бихьана моцӀалъул хъвалхьараб кӀиябго рахъалда гьоркьоб». «فعلى هذا فالنصفان ذهبا جميعا من موضع القمر». Гьаб рагӀиялъул хал гьабун, моцӀалъул кӀиябго рахъ ун буго, кӀиябго рахъалде кӀибикьун. وقال بعضهم, гьединго гӀалимзабазул цояс абуна: «نصف ذهب إلى المشرق ونصف إلى المغرب». МоцӀалъул хъвалхьун бащадаб рахъ ана бакъ баккул рахъалде, бащадаб рахъ ана бакъ тӀерхьул рахъалде. «وأظلمت الدنيا ساعة». Дуниялги сагӀаталъ бецӀлъана. «ثم طلعا والتقيا في وسط السماء». Гьебмехалъ гьеб кӀиябго баккизеги баккун, зоб бакьулъ данделъана. «كما كان أول مرة», тӀоцебе букӀараб къагӀидаялъ. «فقال صلى الله عليه وسلم», гьебмехалъ Бичасул аварагас абанила: «أشهدوا، أشهدوا». «وعند ذلك قال كفار قريش: سحركم». Аварагас, гӀалайгьиссалам, гьеб гьедин зоб бакьулъ хъвалхьизе хъвалхьун букӀарахъе данде арамехалъ абанила: «Нужеца нугӀлъи гьабе, нужеца нугӀлъи гьабе», – кӀиго нухалъ такрарги гьабун гьаб мугӀжизаталъе. Гьебмехалъги къурайшазул кафурзабаца гьелда инкарги ккун, МухӀаммадица нужее сихӀру гьабуна. Цинги МухӀаммадица яги нужер беразе цинги гьечӀеб жо бихьизе гьабуна ила абураб магӀнаялда къурайшал кӀалъанила, гьелдаги иман лъечӀила, божичӀила. Гьеб моцӀ хъвалхьиялъул хӀакъалъулъ бачӀараб къиса буго, цинги рехсон, МухӀаммад Нур Накъшубандийила абун кӀудияв гӀалимас «МавгӀизатун хӀасанат»ила абураб жиндирго тӀехьалда, «Мишкатул Анварила» абураб тӀехьалдаса накълуги босун. Нилъеда киназдаго лъалев, кӀудияв Аллагьасул валилъунги жив кколев Къасидатул Бурдат, цинги аварагасул хӀакъалъулъ цинги кӀудияб, фасахӀатаб, цинги киназдаго нилъеда лъалеб, цинги Къасидатул Бурдатги жинца хъварав, гьесул мусанниф, гьесул тӀехьалъа гьеб Къасидатул Бурдатал тӀад гьабураб шархӀалда, гьеб комментариялдаги буго гьаб къисаялъул къокъго хъвараб баян. Цинги гьеб тӀехьалда рехсолеб буго, «МавгӀизатун хӀасанайилла» абураб тӀехьалда. وروى أن أبا جهل عليه اللعنة ومن تابعه لما عجزوا عن معارضة نبينا صلى الله عليه وسلم إذ كل, авараг, рехсолеб буго гьеб тӀехьалда жаниб хӀакълъунго Абу Жагьалила жиндие нагӀана батаяв гьесда нахъ релълъаралги, гьел гӀажизлъараб мехаца авараггун, гӀалайгьиссалам, дандкъеркьеялдасан, аварагасул дагӀват чӀезе гьабиялдасан, إذ كلما أوقدوا نار الشرك والكذب أطفأها الله تعالى بنور نبوته. Гьез щибаб нухалъ ширкалъулги гьересиялъулабги аварагасда бугьтаналлъиялъулабги цӀа баккиндал, БетӀергьан Аллагьас гьеб цӀа авараглъиялъул нуралдалъун сине гьабулеб букӀана. وارتفع يوما فيوما شمس شريعته, аварагасул шаригӀаталъулаб бакъ щибаб къоялъ тӀадегӀанлъана, цӀикӀкӀана, وازداد بين الناس ساعة فساعة, щибаб сагӀаталъ гӀадамазда аскӀобги гьеб ислам дагӀват цебетӀуна, цӀикӀкӀана. Гьеб диналъул къадруги цӀикӀкӀана. وجعل الناس كل يوم يؤمن به, щибаб къоялъ аварагасда иман лъулел чагӀиги камичӀо, тӀаде цӀикӀкӀун гурого. Гьедин буголъидал, Абу Жагьал чара къотӀарав чияс بعث إلى حبيب بن مالك, доб заманаялъ Шамалъул улкаялда вукӀарав ханзабазул цояв, Маликил вас ХӀабибила абуравлъун вугев ханасухъе, цинги гьас битӀулеб буго кагъат. وكان ملكا من ملوك الجاهلية, жагьилияб заманаялъул ханзабазул цояздасан ккола гьев, ХӀабиб ибну Маликила абулев ханги. وكانت القريش يسمونه ريحانة قريش. Гьел къурайшияз гьесда цӀарги лъун букӀана РайхӀанату Къурайшила абун, жододаго гьоркьо. Гьанже гьев Абу Жагьалица гьев ханасухъе хъвалеб буго гьадинаб магӀнаялъулаб кагъат. أما بعد، ليعلم الملك, дуда лъай, я хан, أنه قد ظهر بيننا رجل ساحر كذاب, нижеда гьоркьов загьирлъун вукӀин жинца сихӀру хӀалтӀизе гьабулев гьерса рицулев чи, يدعي أن له ربا واحدا, жинца дагӀбаги балев вугев, жиндие цо БетӀергьан вугин абун, ودينا جديدا, цӀияб динги бугин жиндирила абун, ما عرفناه نحن ولا آباؤنا, нилъер умумуздаги нилъедаги жиб лъалеб букӀинчӀеб цӀияб дин жиндие бугин абун дагӀба балев. وإنه يسب آلهتنا, гьев вуго семулев нилъер аллагьзабазда, وكلما قابلنا بالحجة غلب علينا, ниж гьесда данде чӀванщинахъе кӀалъаялъе, гьес ниж къезеги гьарулел руго жиндирго хӀужжабаздалъун. فاليوم, гьедин буголъидал, жакъа, ضعف دينك, дур дин загӀифлъулеб буго, ودين آبائك, дур умумузул динги, فألحق به قبل أن ينتشر دينه. Мун гьанже гьесда дандчӀвай, цинги гьев дуца гӀодов вуссине гьаве, гьесул дин цӀакъ жеги квеш гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀилелде цебе. فركب حبيب بن مالك ومعه 12000 فارس, гьанже гьев хан Маликил вас ХӀабиб рекӀана, къватӀив вахъана. Цинги Маккаялъул рахъалда гьевгун цадахъги вукӀанила 12000 рекӀарав. ونزل بالأبطح, АбтӀахӀила абулеб бакӀалда рещтӀана гьев, وهو موضع قريب مكة, Маккаялда аскӀоб бугеб бакӀ ккола АбтӀахӀила абулеб бакӀ. وخرج أبو جهل وعظماء مكة بالهدايا من العبيد والحلل. Гьанже Абу Жагьалги гьесул къокъаги, Маккаялъул чӀахӀияллъун ругел цинги чагӀиги рахъана къватӀире гьев Маликида, гьев ХӀабибида, ханасда дандчӀвай гьабизе, цинги сайгъаталгун, лагъзаздасан, цинги чӀухӀараб ретӀелалдасан, гӀарац-меседалдасан гӀуцӀараб. فأقعده حبيب عن يمينه. Данделъидал гьев Абу Жагьал ХӀабибица гӀодов чӀезавуна жиндирго кваранаб рахъалда, وسأله عن محمد صلى الله عليه وسلم. Гьеб мехалъ гъос гьикъана аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъосда. فقال, гьес абуна: أيها السيد، سل بني هاشم. Бани Гьашимазда гьикъейила, Гьашимил лъималазда гьикъейила, гъосул тухумалъул чагӀазда гьикъейила, гьесул хӀакъалъулъ абун абанила, гъосие жаваб гьабун Абу Жагьалица. فقال لهم, гьесда абанила, Маликида абанила гъо Бану Гьашимазул чагӀаца: Бану Гьашимазул чагӀада абанила ханас: «ما تقولون في محمد صلى الله عليه وسلم؟» Нужеца МухӀаммадил хӀакъалъулъ щиб абулеб? قالوا, гьез абуна: «نعرفه من صغره بالأمانة والصدق في القول». Нижеда гьев гьитӀинаб къоялъа нахъе лъала, цинги жив ритӀухъав, цинги божи бугев чилъун вукӀин, бицунеб жоялъул рагӀиялъулъги жив ритӀухъав чи вукӀин, нижеда гьев гьитӀинаб къоялъа нахъе гьединавлъун лъала. فلما بلغ عمره 40 سنة, гьесул гӀумру 40-ялде бахиндал, جعل يسب آلهتنا, гьев лъугьана нижер аллагьзабазда семизе. ويظهر دينا غير دين آبائنا, жинца загьирги гьабизе, цинги малъизе нижер умумузул букӀинчӀеб цойги цӀияб дин. قال الحبيب, ханас абанила: أحضروا محمدا, МухӀаммад гьанив дида цеве вачӀинаве, طوعا, мутӀигӀлъун, разилъун вукӀа, ولو أبى, нахъе чӀвананани, мутӀигӀлъи чӀванани вачӀине, فكرها, хӀал гьабун ваче. فبعثوا إليه الحبيب الحاجب. ХӀабибица жиндирго охранник, цадахъ вугев чи витӀана, цинги гъов авараг вачине. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг къватӀив вахъана, ومعه, гьевгун цадахъ Абу Бакр ва Хадижа радияллагьу гӀанхума рукӀана. يبكيان ويقولان, жал кӀиялго гӀодулеллъун, жодоцаги абулеллъун: نخاف عليك من سطوة هذا الكافر. Ниж хӀинкъула дуда, я авараг, гӀалайгьиссалам, гьев кафурав ханас дуй цинги къварагӀел гьечӀеб жо гьабулин, дуда тӀаде гьев кӀанцӀилин кӀанцӀиялдаса. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалам, абунила: لا تخافوا, нуж хӀинкъуге, علي, дида. فولوا أمري إلى الله تعالى, нужеца тӀаме дир иш ТӀадегӀанав Аллагьасде. فإن الله يفعل ما يشاء, БетӀергьан Аллагьас гьабула жиндие бокьараблъун бугеб жо. فأقبل عليه أبو بكر رضي الله عنه. Гьебмехалъ Абу Бакр вачӀанила аварагасухъе بحلة حمراء, багӀараб ретӀелги босун, وعمامة سوداء, чӀегӀераб чалмагун, فلبسهما رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьеб кӀиябго аварагас, гӀалайгьиссалам, ретӀанила, وخرج حتى وقف بين يدي الحبيب, гьанже къватӀив вахъанила гъов рокъоса ХӀабибида цеве щвезегӀан. وأبو بكر عن يمينه وخديجة عن خلفه. Абу Бакр гьесул кваранаб вукӀанила, Хадижа нахъ чӀун йикӀанила. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вихьиндал гьев ХӀабибида, ханасда, قام قائما إكراما للنبي صلى الله عليه وسلم, гьев тӀаде вахъун вачӀанила авараг кӀодо гьавун, ونصب له كرسيا من ذهب, меседалдасан гьабураблъун бугеб бакӀги гьесие бахъун чӀезабунила гьев гӀодов чӀезе. وخديجة تدعوه, Хадижаги йикӀанила нахъеги чӀун аварагасе дугӀа гьабулей, Аллагьасде ахӀулей, وتقول, жинцаги абулей: اللهم انصر محمدا وأوضح حجته. Я БетӀергьан Аллагь, дуца МухӀаммадие квер бакъе, гьесул хӀужжаги дуца баян гьабе, гьев бергьине гьаве. فلما جلس بين يدي الحبيب والنور يتلألأ من وجهه. Гьанже авараг гьев ХӀабибида, ханасда цеве чӀун вукӀиндал, нур букӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалам, гьурмадасан кенчӀолеб, гьебмехалъ сверухъ ракӀарун рукӀарал гӀадамал руцӀцӀун чӀанила, цинги цоцазда тӀаса балагьун, аварагасде балагьизе, бетӀер борхизе лъугьанила. ووقعت الهيبة على الناس, аварагасдехун гьазул гьайбат цинги бижанила гӀадамазул. فرفع الحبيب رأسه, ХӀабибас, гьав ханас, жиндирго бетӀер борханила, وقال, аварагасде абанила: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أنت تعلم أن للأنبياء كلهم معجزات، ألك معجزة؟ Дуда лъала, авараг, киналниги аварагзабазе букӀунелъи мугӀжизат. Дуе щиб мугӀжизат бугебила абун гьикъанила аварагасда, гӀалайгьиссалам, гъов ханас. فقال صلى الله عليه وسلم: ماذا تريد؟ Аварагас абанила гъосда, дуе щиб бокьун бугебила абун. فقال الحبيب, ХӀабибуца абанила: أريد, дие бокьун буго, أن تغيب الشمس وتخرج القمر, дуца бакъги тӀерхьинабизе, моцӀги баккизабизе, وتنزله إلى الأرض وتنشق بنصفين, дуца гьеб рещтӀине гьабизеги ракьалда гьеб моцӀ, гьеб кӀибащаги хъвалхьизе, ويدخل وتحت أذيالك, гьебги лъугьине гьеб моцӀ, кӀибащаги хъвалхьун, Дур цинги гӀагазда гъоркьан, ويخرج نصفه من كم يمينك, дур кваранаб квералъул къвалалдасан къватӀибе цояб бащалъи баккизе, ونصفه من كم شمالك, дур квегӀаб квералъул къвалалдасан къватӀибе цогидаб бащалъиги баккизе. Гьедин бокьун бугила жинде дуца гьабизе. ثم يجتمعان, цинги гьеб кӀиябго бащалъи данделъизе моцӀалъул, فوق رأسك, дур бетӀералда тӀад, ويشهدا لك, дуе нугӀлъиги гьабизе гъолъ, بالرسالة, мун авараг вукӀиналъе. ثم يعود إلى السماء قمرا منيرا, цинги гьеб тӀадбуссун ине зодобе тӀубараб моцӀлъун. ثم يغيب ويخرج الشمس بعدها, гьебмехалъ гъобги тӀерхьун ине, гъолдаса хадуб бакъги баккизе, وتسير إلى منزله كالأول, цебе букӀараб къагӀидаялъ бакъги жиндирго бакӀалда ине. Гьедин абанила аварагасда. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас гьедин абидал, гъосие жаваб гьабунила: إن فعلت ذلك, дица гьеб гьабунани, كله, кинабниги, أتؤمن بي, дуца дида иман лъезе бугищ? قال, гъо ханас абанила: نعم, буго, بشرط, цо условиялдалъун, цо шартӀалдалъун. أن تجيء وتخبر بما في قلبي, дуца дие бицизе ккола дир рекӀелъ бугеб жо. Дир рекӀелъ бугеб ургъел дуца дида бицизе ккола. Гьебги бицанани, гьебмехалъ кӀела. Гьебмехалъ лъела иман. فوثب إليه أبو جهل اللعين. Жиндие нагӀана батаяв Абу Жагьал кӀанцӀун ана досда цеве ханасда. وقال, жинцаги абана: أحسنت أيها السيد. Дуца цӀакъ лъикӀ гьабунила, хан. لقد قلت وأبلغت. Дуца гьеб бицараб жоялъул цӀакъ рагӀа-ракьанда щвезе гьабунила, ай гъосда бажарулареб гӀадинаб жо гьаранила дуца досдасайилан абун воханила Абу Жагьал. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. Авараг, гӀалайгьиссалам, гьесда аскӀосаги нахъе ун гьев ханасасан, وصعد على جبل أبي قبيس, Абу Къубайсила абулеб магӀарда тӀадги вахана, وصلى ركعتين, кӀиго ракагӀатги бана, فبسط يده يدعو إلى ربه, кӀиябго кверги цебе цӀана Аллагьасде дугӀа гьабун гьарулаго. فنزل جبرائيل عليه السلام ومعه 12000 من الملائكة. Жабраил малаик рещтӀана, жинда цадахъ 12000 малаиккун, وبأيديهم رماح, гьезда кодовги рукӀана хечал. فقالوا, гьез абуна: السلام عليك يا حبيب الله, Аллагьасул салам лъеги дуда, я Аллагьасул вокьулев, إن الله يقرأ عليك السلام, БетӀергьан Аллагьас буго дуда салам бицулеб, ويقول, жинцаги абулеб буго: حبيبي, дир вокьулев, لا تخف, мун хӀинкъуге, ولا تحزن, къварищдуге, وأنا معك حيثما كنت, мун кив вугонаниги, дун дуда цадахъ вуго. قد ثبت في علمي وجرى قضائي في الأزل, дир азалалда бугебго хӀукмуялда билълъанхъараб, дир гӀилмуялда чӀараб жо буго, على ما سأل حبيبي اليوم, ХӀабибица дуда жакъа гьарараблъун бугеб жо. فاذهب إليهم, мун гьезухъе а, وبلغ الحجة, гьеб хӀужжаги щвезе гьабе гьезухъе, وأوضح شأنك, мун щив кколевалиги баян гьабе гьезе, وبين رسالتك, дурго авараглъиги бице. واعلم, дудайги лъай, أن الله تعالى سخر لك الشمس والقمر والليل والنهار. Дудаги лъай, БетӀергьан Аллагьас дуе мутӀигӀ гьабун букӀин бакъги моцӀги, сордоги къоги. وأن لحبيب, цогиги дуда лъай, ХӀабибие йикӀин بنتا, яс, سطيحية, жий цинги тӀаде яхъине кӀоларого егарай, босно егарай, жиндие кӀиябго кверги, кӀиябго бохги, кӀиябго берги гьечӀей. Дуца, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда гьеб бицана, гьелдаса хадув ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда абана, жинца гьелъие нахъе буссине гьабизе букӀин кӀиябго кверги, кӀиябго бохги, кӀиябго берги. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ازداد نورا. Авараг, гӀалайгьиссалам, Абу Къубайс магӀардасан гӀодове рещтӀана, нуралъги цӀун, وفرحا وسرورا, вохун, хинлъун, وجبرائيل في الهواء وصفت الملائكة صفوفا. Жабраил малаикги вукӀана гьаваялда, цинги малаикзабиги рукӀана кьералги гӀуцӀун гьесда хадур. حتى وقف, гьев авараг вахъана, Абу Къубайсалдасан гӀодов рещтӀана, макъаму Ибрагьималда цеве щвезегӀан. Гьенив щвараб мехалъ, فأشار بإصبعه, Аварагас жиндирго килищалдалъун ишара гьабуна إلى الشمس бакъалда, أن تركب ركلا, жиб гӀедегӀила абун, حتى غابت, цинги гьеб тӀерхьана. Бакъ тӀерхьана, واشتد الظلام, бецӀлъиги кутаклъана, ثم طلع القمر, цинги баккун бачӀана моцӀ, بدرا منيرا, тӀубараблъун, полныйлъун, فلما ارتفع, гьеб борхиндал, зодоб борхиндал гьеб моцӀ, أشار إليه بإصبعه, аварагас гьеб моцӀалде ишара гьабуна жиндир килищалдалъун, فجعل القمر يركض ركضا, гьебмехалъ моцӀ лъугьана хекко бачӀине, حتى نزل, гӀодоб рещтӀинегӀан, إلى الأرض, ракьалда. ووقف بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасда цебеги чӀана гьеб, وهو يرتعد, гьебги букӀун гьеб моцӀ, цинги сородулеб. ثم انشق بنصفين, цинги беккун бачӀана гьеб кӀибащад. ودخل تحت ثيابه, гьесул ретӀелалда гъоркье лъугьана, وخرج نصفه من كمه الأيمن, гьелъул цояб бащалъи лъугьана кваранаб квералъул къолалдасан къватӀиб бачӀана, ونصفه من كمه الأيسر, цогидаб бащалъи квегӀаб къолалдаса къватӀиб бачӀана. ثم عاد قمرا منيرا, цинги тӀад буссана, къватӀиб индал тӀубараб моцӀлъун. فنادى رافعا صوته, цинги моцӀалъ ахӀана, гьаракьги борхизе гьабун: أشهد أن لا إله إلا الله, дица нугӀлъи гьабула хӀакълъунго лагълъи гьабизе Аллагь тун батӀияб жо букӀунгутӀиялъе, وأشهد أن محمدا رسول الله, МухӀаммад авараги Аллагьасул расул вукӀиналъе. قد أفلح من صدقك, мун ритӀухъ гьавурав, дуда божарав, иман лъурав чи талихӀ кьурав вуго. وخاب من خالفك, дуда божичӀев, мун дуда хилифлъаравлъун вугев чи талихӀ къваравги вуго. Гьедин абанила моцӀалъ. ثم عاد إلى السماء, цинги зобалде зодобе анила قمرا منيرا, тӀубаравлъун, وغاب, тӀерхьанила, ثم عادت الشمس كما كانت أول مرة. ТӀоцебе букӀахъего гӀадин, бакъги тӀаде бачӀанила, зодоб буссанила. ثم قال حبيب بن مالك, цинги ХӀабибица ханас абанила: بقي عليك الشرط, цо условие хутӀанаха, цо шартӀ хутӀанила абун абанила аварагасда. فقال صلى الله عليه وسلم, гьебмехалъ аварагас абана: أن لك بنتا سطيحة. Дуе йиго, дур йиго, цинги унтарай, егониги яс, яхъине кӀоларей, цинги я берал гьечӀей, я кверал, я хӀатӀал гьечӀей. وإن الله قد رد عليها جوارحها. ТӀадегӀанав Аллагьас гьелъие гьелъул лугбал тӀаде руссине гьаруна, кьуна гьелъие лугбал. فقام حبيب قائما, ХӀабиб тирхун тӀаде вахъун вачӀана, وقال, жинцаги абана: يا أهل مكة, ле, Маккаялъул агьлу, لا كفر بعد الإيمان, иманалдасан хадуб куфру гьечӀо, ولا شك بعد الإيقان, якъин, истиналдасан хадуб цинги шаклъиги гьечӀо. اعلموا, нужеда лъай, إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Нужеда лъай дица Аллагьги, Аллагьасул аварагги ритӀухъ гьавулев вукӀин. وأسلم معه أصحابه, гьевгун цадахъ гьесул рагӀиятги, цадахъ рукӀаралщинал чагӀиги бусурманлъанила. فقال أبو جهل عليه اللعنة. Жиндие нагӀана батаяв Абу Жагьалица цинги абунила: يا أيها السيد, ле хан, أتؤمن بهذا الساحر إذا رأيت سحره مرة؟ Цо нухалъ гьесул сихӀру бихьанила абун, гьав сахӀирчиясда божизейищ мун божулевила абун абанила цинги Абу Жагьалица. Гьебщинаб жо бихьиндалги, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие цинги гъоб исламалъулаб дагӀват щвезе биччачӀого, бихьизе гьабичӀого хӀакъикъат. Гьелъул хӀакъалъулъ цинги буго цо кӀиго байт. ХӀабибуллагьасдасан бихьанщинаб мугӀжизат, малгӀун Абу Жагьали сихӀруялда сверана. Рисалаталъул канлъи гьесул каранде щвечӀо, куфруялъул бергьиналъ батӀиналде баккичӀо. Бахьи къосарав вукӀун, талихӀ къосарав вукӀун, исламалде вайинчӀо, чӀухӀиялъул кутакалъ куфруялда хутӀана. Кафурго Бадруялда хӀайван гӀадин чӀван хвана, ахирго гьечӀеб жужахӀ босун гурони чӀечӀо. Гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалам, бищун кӀудиял мугӀжизаталдасан цояб кколаха гьаб моцӀ хъвалхьин. Цинги цогиги аварагасул гӀемерал мугӀжизатал руго, цинги гъветӀ аварагасда кӀалъай, цинги варана бикӀалъай, цинги килщазда гьоркьоса лъим баккин, гьадал гӀемерал цогиги мугӀжизатал загьирлъана аварагасдасан, гӀалайгьиссалам. Гьев аварагасул, гӀалайгьиссалам, адаб цӀунизе, гьесул сират, гьесул харбал, цинги гьесул жизнеописание лъазе гьабизе, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ТӀоцебе исламияб диналда нилъеда киназдаго исламиял тӀахьазда батула, тӀоцебе как-кӀал малъилелде цебеги лъимералда малъизе кколила аварагасул хӀакъалъулъ. Аварагасда цӀар, киса вукӀарав, цинги киса вахъарав, цинги кив вукъун вугев, цинги чан сон букӀараб гьесул авараглъи кьуралъул, хведав чан сон букӀараб, цинги гьеб кинабниги аварагасда хурхараб жо, цинги нилъеца гьитӀинаб къосаго лъималаздаги малъизе ккола. Гьедин бицунеб буго тӀахьазда. Гьев аварагасул, гӀалайгьиссалам, лъазе гьабизе, гьесул гӀумру лъанагӀан цӀикӀкӀун вокьулелъул гъов. Нилъеда лъалареб жо нилъее бокьуларо. Цинги бокьулин кӀалалъ абананиги. Авараг цӀикӀкӀун лъарагӀан, авараг цӀикӀкӀун вокьула. Гьев авараг цӀикӀкӀун лъазе тӀалаб гьабулеллъун, гьев аварагасул цӀалулеллъун, цинги гьесул цоцазда бицунеллъун Аллагьас киналго нилъ гьареги. Аллагьас гьев авараггун, гӀалайгьиссалам, гьесул ливаул хӀамдалда гъоркь къиямасеб къоялъ киналго рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.